Imaginez-vous, au crépuscule d'une vallée oubliée, où la terre exhale encore la chaleur du jour, et où les ombres des montagnes s'allongent comme des doigts géants sur le sol craquelé. L'air est lourd, chargé d'odeurs de résine et de pierres chauffées. À vos pieds, deux chemins s'offrent à vous. Le premier est une large avenue pavée de dalles lisses, bordée de lanternes dorées, de fontaines chantantes et de promeneurs insouciants. Des rires fusent, des conversations légères flottent, des pas glissent sans effort. C'est la route de la facilité, celle que prennent presque tous. Le second chemin, lui, disparaît dans une gorge étroite, taillée dans la roche vive. Il grimpe raide, sans garde-fou, sans lumière, sans compagnie. Le vent y hurle, les pierres roulent sous les pieds, et chaque pas semble réclamer un tribut de sueur, de doute, de solitude. Vous sentez votre cœur cogner. Une voix familière, douce et rassurante murmure « Reste sur l'avenue, c'est plus sûr, plus agréable ». Une autre voix, plus grave, plus ancienne, venue des profondeurs de votre ventre, répond « Monte, c'est là-haut, dans l'ombre et le froid, que tu découvriras qui tu es vraiment. C'est la grande énigme de l'existence. Pourquoi tant d'âmes restent-elles coincées dans une vie tiède, bien en deçà de ce qu'elles pourraient embrasser? Elles glissent dans des cycles de confort, toujours à l'affût du raccourci, de la porte dérobée, du sentier qui épargne la peine. Elle fuit la gorge étroite parce qu'elle est impitoyable. Elle exige l'endurance quand les jambes tremblent, l'inconfort quand le corps réclame le repos, l'incertitude quand l'esprit veut des garanties. Elle est solitaire, oui, mais c'est dans cette solitude que naît la puissance authentique. Faire ce qui est ardu n'est pas une malédiction. C'est la forge ancestrale où l'on trempe l'acier de l'âme, où l'on polit la pierre brute jusqu'à ce qu'elle devienne diamant. Chaque pas dans cette gorge sculpte des vertus que rien d'autre ne peut offrir. La ténacité, cette racine qui s'enfonce dans la roche quand tout veut vous déraciner. La discipline, cette lanterne intérieure qui guide quand la nuit tombe. La concentration, cette lame qui tranche le brouillard des distractions. La force d'esprit, ce bouclier qui repousse les assauts du doute. La patience, ce fleuve lent qui creuse la montagne. La résilience, cette herbe qui repousse après l'incendie. Ces qualités ne tombent pas du ciel comme une pluie bienveillante. Elles se forgent dans le feu de l'adversité. Quand vos poumons brûlent, quand vos mains saignent, quand tout en vous hurle d'abandonner et que vous choisissez pourtant de continuer. Sur l'avenue large, les voyageurs avancent au gré de leurs humeurs. Ils agissent quand le soleil chauffe leur dos, quand la musique joue, quand l'envie les titille. Ils suivent le courant comme des feuilles mortes portées par la rivière. Ils évitent la gorge parce qu'elle révèle leurs failles, parce qu'elles demandent plus qu'ils ne veulent donner. Leur vie reste modeste, leur victoire petite, non par manque de dons ou de chance, mais parce qu'ils n'ont jamais appris à endurer. Ils n'ont jamais gravi la pente quand leurs muscles criaient « grâce », quand le vent giflait leur visage, quand la solitude pesait comme une enclume. Mais il existe une poignée d'âmes, rares comme des étoiles filantes dans un ciel d'orage. Elles choisissent la gorge, non par masochisme, non par goût de la souffrance, mais parce qu'elles ont entrevu ce qui les attend au-delà des nuages, un horizon que nul autre ne contemplera, une force que nul autre ne possédera, une liberté que nul autre ne goûtera. Ces âmes deviennent redoutables, non pour blesser, non pour dominer, mais pour briser leurs propres chaînes. Elles ne plient pas sous le poids, ne vacillent pas dans le vent, n'attendent pas d'être prêtes ou inspirées. Elles avancent. Point final, le regard fixé sur le sommet. Cette force n'est pas réservée à une élite lointaine. Elle est à votre portée dès cet instant, pas après des années de lecture, de séminaires ou de promesses. Elle naît dès que vous posez le pied dans la gorge, dès que vous décidez que la voie ardue est la seule qui mène à la vie que votre cœur réclame. Car cette voie ne se contente pas d'affûter vos talents, elle transforme votre essence même. Vous cessez d'être celui qui tente à moitié, qui parle de rêves sans les vivre, qui attend le moment parfait. Vous devenez celui qui s'engage corps et âme, qui obtient des résultats tangibles, qui avance malgré les tempêtes, malgré les doutes, malgré la fatigue. Ce n'est pas une quête de perfection immaculée, mais une poursuite enflammée de la croissance. L'aisance devient fade, le confort sonne l'alarme, la résistance devient une invitation à plonger plus profond.
Chaque ascension vous rend plus affûté, plus sage, plus affamé. Vous devenez dangereux pour vos propres limites, car plus rien ne vous arrête, ni les cicatrices du passé, ni les murmures de la peur, ni les murs des circonstances. Vous avez appris à vous relever quand il serait si doux de rester à terre, à choisir l'avenir plutôt que le confort du moment. Et quand cette identité s'ancre en vous, comme une racine dans la pierre, votre monde entier se métamorphose. Non parce que les obstacles s'effacent, mais parce que vous avez cessé de négocier avec eux. Vous n'avez plus besoin de facilité. Vous êtes devenu celui qui prospère dans l'âpreté. La gorge vous force à regarder la vérité en face, nu, sans phare. Vos habitudes paresseuses qui vous freinent comme des chaînes. Vos schémas de pensée limitants qui vous enferment dans des cages invisibles. Vos priorités mal placées qui gaspillent votre énergie. Ce que vous avez toléré par peur, par indolence, par habitude. La plupart fuient cette confrontation, terrifiés d'être exposés, de devoir admettre qu'ils se sont résignés, qu'ils ont évité, qu'ils ont laissé filer leurs rêves. Mais la vérité éclate toujours, qu'on l'invite ou non. En choisissant la gorge, vous l'affrontez à vos conditions, dans l'arène que vous avez choisie. Vous acceptez l'inconfort comme un maître sévère mais juste. Au-delà de la résistance, la clarté vous attend, pure comme une source de montagne. Au-delà de l'épreuve, la force. Au-delà du malaise, une version de vous-même que seule la pression révèle, comme un sculpteur dévoile la statue cachée dans le marbre. Personne ne devient grand en contournant l'adversité. Personne ne devient puissant en fuyant la pression. La grandeur se forge dans l'effort obscur, dans la répétition acharnée, dans le refus catégorique d'abandonner, même quand la nuit est totale et que le sommet semble hors d'atteinte. Ce n'est pas une question de talent inné ou d'intelligence supérieure, c'est une question d'implacabilité farouche. Faire ce qui était nécessaire quand tout en vous préfère le repos, quand le corps supplie, quand l'esprit divague. C'est dans ces moments que naît la véritable confiance. Non des applaudissements ou des médailles, mais de la preuve répétée, gravée dans votre chair, que vous êtes présent même quand la gorge est la plus raide. Au début, votre ancienne identité résiste comme un vieux fantôme. Elle vous rappelle les fois où vous avez lâché prise, où vous avez justifié l'abandon, où vous avez reculé devant la pente. Elle murmure que c'est trop, que vous n'êtes pas prêt, que le chemin est insensé. Mais si vous persistez, si vous grimpez malgré ses cris, elle s'éteint peu à peu. Vous accumulez des preuves concrètes, une ascension de plus, une nuit de plus, un pas de plus. Vous bâtissez une nouvelle norme, solide comme la roche. Bientôt, vous n'avez plus besoin de motivation extérieure ni d'approbation. Vous agissez parce que c'est votre nature, parce que la gorge est devenue votre maison. Ce changement d'attente est la clé qui ouvre toutes les portes. La plupart redoutent l'effort comme un ennemi, tergiversent comme des enfants devant une corvée, procrastinent comme si le temps était infini. Même quand ils posent un pied dans la gorge, ils restent à moitié engagés, l'esprit encore sur l'avenue large, négociant avec la pente, espérant un miracle. Mais vous apprenez à voir la tension comme une constructrice patiente, la douleur comme une alliée fidèle, le défi comme un sculpteur inspiré. Vous repérez les instants où vous cherchez le réconfort, une pause trop longue, une excuse subtile, et vous les coupez net. Vous respirez profondément, vous vous ancrez dans la terre dure. C'est ici, dans cette brûlure, que je grandis. Cette souffrance n'est pas une punition, elle est ma forge. Les âmes inarrêtables intègrent l'ardu dans le tissu même de leur quotidien, non quand la vie les y contraint par la force, mais par choix délibéré, presque sacré. Elles savent que rester affûtées exige du frottement constant, comme la lame sur la pierre. Elles s'entraînent dans le calme des matins gris pour briller sous le feu des crises. Elles tissent des rituels où le défi est la norme, non l'exception. Se lever avant que le coq chante, bouger le corps quand l'envie est morte, aiguiser l'esprit par des questions qui brûlent, affronter les recoins sombres de l'âme que d'autres préfèrent ignorer. Non pour le plaisir fugace, mais parce que c'est la seule voie vers la maîtrise. Elles ne sont pas des consommateurs de facilité. Elles sont des créateurs de force, des architectes de leur propre légende. Peu à peu, le monde extérieur remarque. Votre calme sous la tempête devient palpable. Vous réagissez moins par impulsion, vous agissez plus par intention.
Vous ne vous plaignez pas des vents contraires, vous ne fuyez pas les conflits comme des ombres. Vous avez vécu si longtemps dans le feu de la gorge que la chaleur ne vous ébranle plus. Ce sang-froid, cette présence, se mérite dans les moments invisibles, les répétitions supplémentaires quand personne ne regarde, les heures solitaires où la sueur coule sans témoin, les refus fermes aux sirènes de la distraction, les levers matinaux quand le lit est un aimant, les retours à la charge quand tout semble vain. Ces instants secrets, ces sacrifices muets forgent votre armure, grain par grain, jusqu'à ce qu'elle soit impénétrable. Avec le temps, ces choix s'accumulent comme des pierres dans un caire. Ils deviennent votre identité incarnée, non proclamée en grandes phrases. Vous n'avez plus besoin de bluff ou de discours, vous portez votre histoire dans chaque pas, chaque regard, chaque silence. Vous savez qui vous êtes parce que vous avez payé le prix, pierre après pierre, sueur après sueur, doute après doute. C'est ainsi que vous devenez inarrêtable, non parce que la vie s'adoucit ou que les vents tournent, mais parce que vous vous êtes durci au creuset de l'effort. Vous cessez de demander quand la gorge finira pour vous demander jusqu'où elle peut vous mener. L'effort devient une joie profonde, la résistance un foyer chaleureux, la douleur une compagne de route. Ce que les autres fuient comme la peste, vous le désirez comme un trésor. Ce que les autres évitent abrite précisément ce que vous convoitez. La liberté, la maîtrise, l'épanouissement. La pression, cette vieille compagne, ne s'éteint jamais. Elle grandit avec vos ambitions, elle s'épaissit avec vos victoires. Mais vous l'avez apprivoisée, domestiquée, transformée en carburant. Vous respirez au cœur de l'orage, vous décidez au milieu du chaos, vous dirigez quand les cartes sont brouillées. Les gens suivent de cette force calme, cette assurance qui ne bronche pas, cette lumière qui perce sans éclat. Vous n'avez plus besoin d'un monde parfait ou d'un chemin balisé. Votre esprit reste tranchant, votre cœur stable, quoi qu'il arrive autour de vous. Cette voie développe aussi l'intégrité, cette colonne vertébrale invisible. Vos actes épousent vos principes comme la vigne épouse le mur. Le fossé entre qui vous proclamez être et qui vous êtes vraiment se comble, pierre après pierre. Ce respect de soi, bâti dans le silence des matins froids et des nuits solitaires, ne vacille pas quand les résultats tardent ou quand le monde ignore vos efforts. Il vous ancre dans la tempête, il vous porte quand les jambes fléchissent. Votre vie parle alors plus fort que n'importe quel discours. Votre présence pèse par sa vérité nue, non par son éclat. La douleur a ce pouvoir magique, elle réveille. Le sens de la vie pulse au-delà, dans les veines de l'effort. Arrêtez de l'anesthésier avec des distractions, des excuses, des rêves tièdes. Affrontez-la. Regardez-la dans les yeux. Interrogez-la comme un sage interroge l'oracle. Que viens-tu m'enseigner ? Ces leçons, ces réponses murmurées, dans le vent de la gorge, forgent votre caractère en actes concrets, non en théorie poussiéreuse. Vous n'avez pas besoin de plus de livres ou de stratégies. Vous avez besoin de plus de courage brut, de plus de constance acharnée. Des centaines, des milliers de petits choix qui s'empilent. Ignorez la seconde sonnerie qui vous supplierait de rester au lit. Passez l'appel qui fait trembler la voix. Travailler dans l'ombre quand personne ne verra. Persévérer un jour de plus quand le sommet semble un mirage. Ces choix deviennent votre trajectoire, votre boussole, votre héritage. Ils assurent la durabilité, non la gloire éphémère. Vous vous préparez pour les décennies à venir, pas pour la semaine ou l'année. Vous choisissez la conversation rude avant que le ressentiment ne devienne poison, l'investissement avant que la certitude ne soit acquise, l'action avant que la préparation ne soit parfaite. Vos fondations sont si solides, si profondément enracinées dans la roche de la gorge, que lorsque les tempêtes viendront, et elles viendront, plus violentes, plus imprévisibles, vous ne ferez pas que survivre. Vous serez à la pointe, calme au milieu du chaos, ancré quand les autres dérivent, avançant quand les autres reculent. Vous cessez alors de craindre la lutte, la douleur, l'échec. Vous les utilisez comme des outils, comme des alliés. Ce qui brisait jadis votre élan vous construit désormais. Ce qui vous terrifiait vous galvanise.
Vous recherchez la responsabilité comme d'autres cherchent le soulagement. Vous n'avez plus besoin que la vie soit facile ou clémente. Vous voulez simplement qu'elle vous appartienne pleinement, sans compromis. C'est ainsi que naissent les inarrêtables, déterminés comme le roc, passionnés comme le feu, sans besoin de certitude ou d'applaudissements. Ils cultivent la discipline qui persévère dans le silence, la résilience qui se relève sans fanfare, l'humilité qui apprend encore, la volonté qui repousse les limites, la confiance qui croit au processus même quand il semble brutal, impitoyable, interminable. Ils ont choisi la gorge étroite, celle du but pur et du principe absolu, celle de la pression assumée. Elle mène à la maîtrise de soi, à une paix inébranlable qui ne dépend d'aucun extérieur, à une confiance discrète mais indéniable, forgée dans le secret. Voulez-vous devenir inarrêtable ? Intégrez l'ardu dans chaque fibre de votre quotidien, surtout quand c'est gênant, épuisant, invisible. Surtout quand la fatigue vous colle à la peau, quand la solitude pèse, quand personne ne regarde. C'est là, dans ces instants crus, que l'identité se forge, que vous vous démarquez. Non par un talent supérieur ou des ressources infinies, mais par une régularité acharnée, par un refus catégorique des excuses, par un choix délibéré, de la gorge par soif de pouvoir authentique, ce pouvoir qu'on ne peut ni donner ni reprendre, ce pouvoir qui vous permet d'entrer dans n'importe quelle arène, d'affronter n'importe quel défi, de prendre les rênes parce que vous avez déjà appris à vous diriger vous-même. Cessez de chercher la motivation comme une béquille. Commencez, souffrez, grandissez, relevez-vous. Encore, longtemps après que les autres ont abandonné, après que les lanternes de l'avenue se sont éteintes, soyez implacables, non parfaits. Restez dans la course, pas pour être le premier, mais pour être celui qui ne recule jamais, qui ne cède jamais, qui apparaît encore et encore, jusqu'à ce que la résistance devienne votre foyer, jusqu'à ce que le défi devienne votre appel, jusqu'à ce que vous ne puissiez plus imaginer vivre autrement. C'est ainsi que vous réécrivez votre histoire, ligne après ligne, pas à pas. C'est ainsi que vous bâtissez un héritage qui traversera le temps, un choix ardu à la fois, une décision courageuse à la fois, un acte déterminé à la fois, répété dans l'ombre, dans le vent, dans le silence. Et lorsque vous vivez ainsi, lorsque vous cessez de rechercher le confort pour embrasser la croissance, vous ne devenez pas seulement meilleur, vous devenez incassable, inébranlable, irrésistible, une flamme qui danse dans l'orage, une montagne qui défie le ciel.